Hello mes petits piments oiseaux, j'espère que vous allez bien. Alors en fait là nous sommes du côté de Lisieux et on est passé là devant un restaurant qui s'appelle restaurant Goutu. Bon, on a vu cocotte et feu de bois, ça nous a interpellés, on s'est dit pourquoi pas nous arrêter ici. Pour commencer, abonnez-vous si vous ne l'êtes pas, parce que je sais qu'il y en a pas mal qui regardent, c'est pas bien du tout, et qui ne s'abonnent pas. Alors abonnez-vous, mettez un petit j'aime, commentez si vous connaissez cette adresse, puis voilà, suivez-nous. Là vous voyez en fait c'est en bord de route et c'est en roulant comme ceci, voilà, qu'on s'est dit ah bah tiens, nous on voit feu de bois, franchement ça nous a vraiment interpellés. Donc là vous voyez un petit peu l'extérieur. Je vous montre vite fait le menu et oups, surprise! Regardez, il y a même île Maurice en fait. Bon, en fait les amis, tout s'explique. C'est que nous sommes rentrés et il y a des Mauriciens dans le restaurant. Donc c'est pour ça qu'il y a île Maurice sur le menu, donc tout s'explique. Donc t'es arrêté au bon endroit, à Lisieux, je ne le savais même pas. C'est la découverte. Je me sens très bizarre les amis parce qu'en fait j'ai oublié ma couronne de fleurs. Voilà. Comme vous le savez, vous me voyez quasiment toujours, n'est-ce pas, avec cette couronne. Là, j'ai l'impression qu'il manque quelque chose. Bon, là, on va choisir, on se tape, parce qu'en fait, il y a aussi bien du français, du créole en général. Et en spécialité mauricienne, il y a 2 spécialités. Donc, en fait, on ne sait pas en fait, vraiment quoi prendre. Donc là, voilà, on regarde un petit peu le menu. Je vais vous montrer tout ça. Ouais, je pense que le poulet c'est mieux en fait. Oui. Oui. Voilà. Non, mais c'est bon. C'est bien. Et qu'est-ce que vous nous conseillez de prendre? Je sais pas, ça dépend. On aime tout, c'est ça? On aime tout. Il y a des petits pois chez nous, c'est votre spécialité? C'est les spécialités, c'est le pois chef là. Et puis on fait de la viande normande. D'accord. Si vous voulez manger mauricien, ça vous avez Ah oui. Ici on mange mauricien mais très léger. D'accord. Oui, c'est pour faire découvrir un petit peu, c'est ça. Voilà. Des épices mais Léger. Voilà. Donc on va nous inviter plusieurs feux de bois. D'accord. Parce que je pense que vous avez l'habitude. Oui. Ok. Bah ouais, bah si c'est. Même le foie gras, il est fait maison. D'accord. Parce que tout ce qui est assiette créole, c'est fait maison aussi. D'accord, oui. Bon bah on va prendre l'assiette créole du coup, c'est bien. Assiette créole. Qu'est-ce que tu vois? Il y a un truc en cocktail sans alcool ou pas? Oui, on peut faire sans alcool, la pina colada sans alcool, Parfait. le sans alcool, le mojito sans alcool. Pina colada sans alcool. Du coup, super. Alors comme la dame, elle a préconisé la grillade au feu de bois, comme précisé d'ailleurs sur l'enseigne, c'est ce qui nous a interpellé, c'était le feu de bois. Et puis qu'elle a précisé aussi que la maison, c'est vrai, je cuisine mauricien. C'est mieux peut-être de partir là-dessus et les Mauriciens on adore aussi les grillades, donc là je vais voir, on va voir ensemble avec Fabrice que on va prendre. Alors vous avez un peu les prix là, voilà, ça c'est vraiment à la carte, mais vous retrouvez également, notamment du lundi au samedi, on tombe le mauvais jour malheureusement, on tombe le dimanche, mais c'est pas grave, vous avez des formules. Donc là vous entendez Benjamin à côté bien sûr, là vous avez les formules, ça reste quand même très correct comme prix, voilà. On a hâte de vous dire, de vous montrer les plats déjà et de vous dire ce qu'on en a pensé. Merci. Et voilà. Merci monsieur, s'il y a du sirop, regarde. J'ai une Virgin Colada, un gros verre, voilà, sans alcool, c'est très bien. Comme ça je vais pas m'endormir. Est-ce que vous voulez du piment? Oui. Oui, bien sûr. Voilà, tu connais toi les samoussas? Ah oui. Ça c'est bien ça. Ah, la fameuse équipe qui donne super envie. On a ramené une pâte de piment, elle a dit que c'était super fort, on va tester. Fabrice va tester. Non, ça va. Ah, si le français a dit que c'était correct, c'est que c'est pas... C'est correct. C'est correct. Bon bah d'accord. Donc là visiblement on dirait en curry de viande, donc c'est bon, super bon. Donc là on va dans le petit bout.
Bon, ça c'est un petit pâté créole. Je vais goûter la moitié. Je mange la moitié, je garde pour quand même Fabrice. Hein. Les achards. On va goûter les achards. Et ça là, du coup. Il n'y a pas d'alcool. Ah non, il n'y a pas d'alcool du coup. Donc là, regarde, on dirait qu'il y a du satini. Je vais goûter avec du coup le petit acra là. C'est pour la main pour toi. C'est bon. Je vais goûter la pâte de piment. T'as dit quoi? C'était pas piquant? Non. Non, ça va. Le petit satini, il est très frais, il est très bon. Franchement, l'acra est super bon. Tu confirmes, chérie? Ouais, vraiment délicieux. Ouais. Il Oh, on goûte. se régale, hein, franchement. Il y a du goût. Hein. La brochette de gambas? J'ai pas vu. Ah ouais, celle-là. Et dans Ah, le mix oui. grill, il y a quoi? Dans les Le mix grill. brochettes de bœuf, brochettes de magret de canard, poulet, chorizo, andouillette. Ah oui, Ouais. c'est très complet. Oui, c'est très complet. C'est quoi créole du coup? Créole, c'est oignon, piment, citron vert. Ok, d'accord. Je vais prendre poivre. Je vais rester classique. Monsieur, J'hésite entre un duo bœuf canard et puis du coup, oui, pourquoi pas la gambasse. bah, prenez la gambasse. Voilà, on y va. Les brochettes. Faut juste travailler un petit peu, quoi, les éplucher. Ah bah ça, il n'y a pas de souci. Hein. On a l'habitude de manger avec les doigts. Oui, voilà. Ah, mais souvent les gens disent, faut éplucher, mais il faut mettre sur la cuillère. Voilà, la Merci garniture. beaucoup, madame. À mon tour. Ça va aller? Ah, parfait. Voilà. Ah bah c'est génial, merci. Merci, madame. Les amis, comme vous voyez, nous n'allons pas mourir de faim. Donc ça c'est l'assiette mix grill. Les crevettes, enfin gambas, Gambas, avec s'il vous plaît. gambas, ouais, s'il vous plaît. Avec la banane, c'est ça, la banane lardée. Là, vous voyez les petits morceaux là. Donc ça a l'air super bon. Et ça c'est la garniture qui va avec du coup. Voilà. Alors le piment au fond, hein, c'est celui qu'on a gardé depuis le début. Mais voilà. Donc, tu vas voir, chérie, le riz, il est juste délicieux. Délicieux. Des coulis, qui coulis, tout cas. Du coup, c'est écrit au feu de bois. Donc, vous avez vu comment ça a été grillé, on vous a montré. Tout ça, voilà. Franchement, il est très bon. Non, tout est très bon. Bon, les crevettes, les gambas, pardon, je pense que ça doit être aussi très très bon. Ça vous dit que si je filme le Fabrice en train de manger ça? Non, moi ça me dit pas. Qui est fan, mais alors fan d'andouillette. Très gros fan d'andouillette. Donc il sait reconnaître quand c'est de la bonne andouillette. Les Français ne sont pas habitués à manger avec les doigts. Vous avez vu, ça c'est ce qu'il ne faut pas faire. Là il met tous ses doigts. Moi quand je décortique les crevettes, je ne mets que mon pouce et mon index. Les amis, hier nous avions testé une adresse très bonne sur Lisieux. Mais j'étais sortie, alors je vais pas citer le nom parce que ça serait pas correct pour eux. La nourriture était très très bonne, mais j'étais sortie et j'avais encore faim. Voilà. Là je peux vous dire, je n'ai plus du tout faim. Mais alors plus du tout. Bon les amis, maintenant nous allons voir une Mauricienne en train de manger avec les doigts. Voyons voir cela. Voilà, donc Fabrice il mettait tous les doigts. Moi non, je mets pas tous les doigts. Je mets juste les... Voilà, vous voyez, hein, le pouce et l'index. Comme ça m'évite de salir ma main. Hein. Et voilà. Délicatement, s'il vous plaît. Comme je disais, j'aime bien lécher les doigts.
Vous pouvez retrouver ça d'ailleurs dans la vidéo du village international de la gastronomie où je vous montre correctement comment se lécher les doigts. Bon les amis, ça m'inquiète parce que franchement moi je vais rouler, je vais plus marcher là, c'est pas possible. Voilà. C'est très positif, hein, ça veut dire que quand vous venez manger au restaurant Gucci, qui porte bien son nom hein, parce que c'est Gucci, bah, en fait vous repartez pas l'estomac vide, ça c'est clair et net. Pour ma part, je ne prends pas de café Gucci, mais je prends juste un café, ce qui m'aidera à tenir pour la journée, voilà. Et sinon, bah écoutez, vous savez quoi? J'espère que cette vidéo vous aura plu. Voilà, le petit discours de la fin, comme d'habitude. N'hésitez pas, mettez un commentaire, dites-moi ce que vous pensez de cette adresse, si vous êtes déjà venu. Et puis voilà, retrouvez-moi pour de prochaines aventures, pour de prochaines bonnes adresses, pour des recettes, pour toutes les vidéos. N'oubliez pas également d'activer les notifications pour être tenu au courant des prochains contenus. Voilà, et je vous dis à très bientôt mes petits poulets.